rydych chi'n gwylio teledu Pwll Coch. Helo, a dyma ni yn fyw tu fas i Ysgol Gymraeg Pwll Coch. Mae'r ysgol yng nghanol y ddinas ger Stadiwm Lecwyth a Stadiwm Caerdydd. Croeso cynnes i chi gyd i'n rhaglen heddi, gyda fi Ffion Humphries a fi Martha Swyd. Ni'n mynd i gael y gyfle i edrych yn fanwl ar sut yn union mae Ysgol Pwll Coch yn defnyddio technoleg bob dydd. Nawr, dewch dylun ni i weld beth sy'n digwydd fan hyn. Diolch, ar hyn o bryd rydw i tu allan i flwyddyn 3B. Ewn ni mewn i weld beth sy'n digwydd. Stone steps, now we're back on metal steps. Oh, what is that? A bridge. Heddiw, ni'n gwneud gwaith Saesneg ar ansoddeiriau a berfau, adjectives and verbs. Ydy'r plant yn mwynhau? Ydych chi'n mwynhau? Mae'n diddorol iawn i weld y plant yma yn defnyddio tygau-ych yn ddwyieithog ac yn cael gwersi ac yn cael ei wneud mewn ffordd effeithiol iawn. Pwy sy'n offi gwaith catrym? Neb, heblaw am ni, yn Mwll Coch, rydyn ni'n credu ein bod ni wedi darganfod ffordd o'i fwynhau. Dwi'n riant yn Mwll Coch ac mae'n plentyn hapus dros ben yma. Mae'n cael profiadau chyfleoedd i'w baratoi ar gyfer y byd mawr. Mae bywyd ysgol wedi symud ymlaen ers o'n i'n yr ysgol, da llawer o bwyslais ar dechnoleg erbyn hyn. Mae'r technoleg yn bwysig iawn yn Ysgol Pwll Coch. Gan bod y plant yn mynd mas i byd sy'n defnyddio technoleg iawn, mae'n bwysig bod ni'n paratoi plant i gael gallu defnyddio technoleg, i gwybod pwy'n defnyddio fe, i gael hyder mewn defnyddio fe. Ac felly mae dysgu yn newid yn Pwll Coch i mynd gyda'r dydd ni mewn heddi. Mae gwefan Pwll Coch yn ddefnyddiol iawn i ni'r rhieni. Gallwn ni weld yn union beth sy'n digwydd. O ddydd i ddydd, gallwn ni weld y gwaith cartre, lluniau a digwyddiadau a hysbrysiadau o bethau sydd i ddod yn yr ysgol hefyd. Rydyn ni fel ysgol wedi dylunio a chreu gwefan newydd ac aeth yn fyw diwedd tymor yr haf. Mae gennym dîm o blant sydd yn adnewyddu'r wefan yn gyson gyda newyddion diweddara'r ysgol. Ar eich marciau, barod, ewch! Gyflym iawn! Rydym yn gweithio mewn grwpiau bach yn ystod y prynhawn. Mae'r grŵp yma yn ei gwaith ar ben data drwy amseru rhedeg heb fwgwd a gyda mwgwd. Mae plentyn o'r grŵp hefyd yn sylwebu ar ddigwyddiadau'r dasg drwy ddefnyddio Easy Speak. Mae un grŵp bob prynhawn yn gweithio gyda'r rhyw elfen o tygau-ych. Mae'r cynllunio'n fanwl i sicrhau bod y plant yn cyffwrdd ar sgiliau i gyd erbyn iddynt ein gadael ni i fynychu'r ysgol uwchradd. Mae defnyddio iPad yn beth newydd ond defnyddiol dros ben i gwern. Mae'r gêm yma yn datblygu ei sgiliau cydlynu llaw a llygaid ac yn ei wobrwyo ar unwaith wrth iddo ddefnyddio'n gywir. Mae gwern yn hapus iawn wrth ei ddefnyddio. Pa mor bwysig yw tygach yn yr ysgol? Wel, Griff, mae tygach yn bwysig iawn yn yr ysgol oherwydd ni'n defnyddio tygach ym mhob peth yn yr ysgol. Dechrau o'r swyddfa dim Mrs Golden, mae'n lot llawer iawn o bethau, tegach yn dechrau yn yr ysgol, o fyna. Hefyd, y fi, mae rhaid i fi wneud gymryd y bethau gyda tegach ar y cyfrifiadur trwy'r amser. Yn y dosbarthiadau, chi'n defnyddio tegach gyda bwrdd gwyn rhyngweithiol. Chi'n defnyddio tegach yn y neuad. Chi'n defnyddio'r cliniaduron yn yr ystafell tegach. So felly, mae tegach yn cael ei defnyddio drwy'r dydd. Pryd o'r plant yn dechrau defnyddio? Mae'r plant yn defnyddio tegach yn syth ben o'r feithrin. Felly, pan bod y plant newydd yn dod i'r ysgol, mae'n rhieni yn gorfod llenwi, ffurflenni fyny i ddweud bod y plant yn gallu defnyddio tegach yn yr ysgol.